So can we begin, Archana? Yes, Gurudev. We can begin. Are you going to? How are we going to do it? Are you going to translate? Yes, I will translate in Thai. Okay. Om Jnana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurun Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha. He Krishna Karana Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namastate Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sate Devi Pranamami Hari Priye Namam Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Niti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shanyavadi Paschatya Desha Tarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanchakalpatarubhyascha kripa sindhu bhaivacha patitanam pavanebhyo vaishnavibhyo namo namaha. So today, of course, is the very, very auspicious day of the appearance day of Srimati Radharani, who is the personification of the pleasure potency of Lord Krishna. เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันพิเศษมากนะคะเป็นวันคล้ายวันประสูติของ Srimati Radharani ผู้เป็นพลังงานเบื้องสูงของคริชนานะคะและพลังงานแห่งความสุขของพระกฤษณา Srila Prabhupada describes Srimati Radharani that she is the greatest devotee of Krishna, that she loves Krishna more than anybody else. ศิลปะพานอธิบายนะคะบอกว่าสิมาเตราดารานี้เนี่ยเป็นสาวกที่รักคริชนามากที่สุดแล้วก็ไม่มีใครเนี่ยรักคริชนาเท่ากับพระนาง And Prabhupada also notes how the people in Vrindavan, they all seek the mercy of Srimati Radharani. They approach Srimati Radharani because they know that by approaching her, she will bring them to Krishna. เพราะฉะนั้นนะคะสาวกที่บรินดาวันเนี่ยเขาก็จะเข้าหาราดานีกันนะคะแล้วก็จะขอพระเมตตาจากราดานีเพราะว่าพวกเขาเนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าได้รับพระเมตตาจากราดานีเนี่ยเขาถึงจะได้คริชนา The people of Vrindavan don't go to Krishna directly, but they go to Krishna through Srimati Radharani. เพราะฉะนั้นผู้คนนะคะเขาจะไม่ไปหาคริชนาโดยตรงเลยแต่เขาจะเข้าหาคริชนาเนี่ยผ่านทางราดารานีปิดหน้าตาให้หน่อย And they know that if they can get the blessings of Srimati Radharani, then certainly Krishna will accept that devotee. เพราะว่าเขาทราบดีอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเป็นที่ยอมรับของสิมาเตราดานีเนี่ยยังไงคริชนาก็จะยอมรับเขา So understanding the position of Srimati Radharani, we can understand that today is the most important day on the calendar because she is the most important of all the devotees of Krishna. เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่สำคัญที่สุดในปฏิทินที่เรามีนะคะแล้วก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิมาติราดานีเนี่ยเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดของคริชนาแล้วเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา Lord Shiva tells us Aradhanam sarvesham Vishnu aradhanam param tasmat tarataram devi tadiyanam samacharam. That of all kinds of worship, the worship of Vishnu is the greatest. พระศิวะก็ได้บอกไว้นะคะว่าในประเภทของการบูชาทั้งหลายเนี่ยการบูชาราดานีเนี่ยเป็น
การบูชาที่ดีที่สุด But even greater than the worship of Vishnu is the worship of those things in relationship to Vishnu. โอเคตอนแรกบอกว่าการบูชาพระวิษณุเนี่ยเป็นการบูชาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะต่อมาบอกว่าการบูชาสิ่งที่เชื่อมกับพระวิษณุเนี่ยเป็นที่ยิ่งใหญ่สุด So Srimati Radharani is the queen of Vrindavan. Actually, the forest of Vrindavan belonged to Vrinda Devi, but Vrinda Devi gave them to Radharani. So Srimati Radharani is the queen of Vrindavan. Srimati Radharani นะคะเป็นเจ้าหญิงของ Vrindavan นะคะความจริง Vrindavan เนี่ยได้ให้Vrinda Devi แต่ Vrinda Devi เนี่ยได้ให้กับRadharani นะคะเพราะฉะนั้น Radharani เนี่ยจะเป็นเจ้าหญิงเป็นราชินีของที่นั่นของ Vrindavan. So in Chaitanya Charitamrita, the author Krishna Das Kaviraj Goswami describes how at the time of the appearance of Lord Krishna 5,000 years ago, it was a very special time because it coincided with the appearance of Krishna for two different purposes. อาจารย์คริชนาดัสกาวิรัสโกสวามีนะคะก็จะอธิบายการปรากฏของพระกฤษณะเนี่ยมีสาเหตุหลักเนี่ยจะมีอยู่สองอย่าง Lord Krishna comes as through his expansion Vishnu to take care of the affairs within the universe. Sometimes he has to kill demons, and he has to establish religious principles. So this is usually done by Vishnu. เพราะฉะนั้นการปรากฏของพระองค์นะคะก็มีเพื่อที่จะสังหารพวกมารใช่ไหมคะแต่ว่าในการสังหารพวกมารเนี่ยได้ดำเนินไปไม่ใช่โดยแต่พระวิษณุ As he says in Bhagavad Gita, Sambhavami yuge yuge. In every yuga the Lord comes to keep the order within the universe. เหมือนกับที่พระองค์ทรงพูดไว้ทรงตรัสไว้ในพระกวดกีตานะคะว่าสัมภวามิยุเกยุเกก็คือจะพระองค์ทรงจะเสด็จมาทุกยุคไป But 5,000 years ago, when it came time for the appearance of the Lord to keep the order in the universe, it was also the time for the Lord to come for a very special purpose to reveal his very special pastimes in the spiritual world. เพราะฉะนั้นก็ประมาณ 5,000 ปีที่แล้วนะคะพระองค์ก็ทรงเสด็จลงมาเพื่อที่จะสอนหลักธรรมแล้วก็เพื่อที่จะแสดงลีลาทิพย์ของพระองค์ The Lord comes only one time in a day of Brahma for this purpose. พระองค์เนี่ยจะทรงเสด็จลงมานะคะหนึ่งครั้งใน1 วันของพระองค์เท่านั้น He wants to show the people of this material world his very special confidential pastimes in Goloka Vrindavan. อยากจะแสดงให้ผู้คนเห็นนะคะถึงลีลาแสนพิเศษและก็สำคัญที่มีที่โกโลกวรินดาวัน And he wants to show them also the importance of spontaneous devotional service, which is above the service according to the rules and regulations. แล้วก็อยากจะสอนผู้คนถึงการอุทิศตนเสียสละใช้นะคะก็คือเป็นการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่อยู่เหนือกฎระเบียบต่างๆ So we see there are some people, they're Vaishnavas, they worship Vishnu. There are other people, they're Krishnites, they worship Krishna. But the Gaudiya Vaishnavas, they worship Srimati Radharani. เราจะเห็นได้นะคะว่าบางคนเนี่ยบางสายเนี่ยก็จะบูชาพระวิษณุหรือว่าบางท่านเนี่ยก็จะบูชาพระกฤษณะแต่สำหรับโกริยสัมปรดายนะคะจะบูชา
Radharani. So we learn from Srimati Radharani how to serve Krishna in that mood of raga bhakti, or sometimes we would simply say Radha Bhav, in the ecstasy of Radharani's love for Krishna. การละท้ายพักเทศนานะคะเราเนี่ยเรียนรู้จากสิมาติราดารานีนะคะหรือเราจะเรียกว่าราดาบาฟหรือว่าราดาบักตินะคะก็คือทำบักติแบบพระนาม It is said that when Krishna came, he saw how he was getting a lot of pleasure from his pastimes with the gopis. ตอนที่พระกฤษณะทรงเสด็จลงมาใช่ไหมคะในการแสดงลีลาของพระองค์เนี่ยเราก็เห็นได้ว่าท่านเนี่ยมีความสุขกับการเล่นลีลากับพวกโกปีเป็นอย่างมาก But he saw that the gopis were getting even more pleasure than him. แต่เราก็เห็นได้ว่านะคะโกปีเนี่ยมีความสุขมากกว่าคริชนาเสียอีก And of all the gopis, one gopi who was getting the greatest pleasure was Srimati Radharani. แต่พวกโกปีเนี่ยมีความสุขมากกว่าสิมาติราดารานี She was revealing to everyone how to give everything for the pleasure of Krishna. พระนางเนี่ยกำลังสอนว่าจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้พระองค์เจ้าคริชนาทรงพึงพอพระทัยได้อย่างไร In Vaikuntha, the devotees in Vaikuntha are all pure devotees, but they serve Krishna according to the rules and regulations. ที่ไวคุนธานะคะทุกคนก็เป็นสาวกเช่นกันแต่ว่าการรับใช้ที่ไวคุนธาเนี่ยรับใช้แบบว่ารับใช้ตามกฎระเบียบต่างๆ So they worship Krishna in the mood of awe and reverence, and they give great respect and show great veneration for Krishna. การบูชาที่นั่นเนี่ยจะเป็นแบบว่าแสดงความเคารพแล้วก็จะคิดว่าพระองค์เนี่ยทรงสูงส่งแล้วก็ใหญ่หลวงแล้วก็จะยอมจำนนอย่างนั้นจะเป็นการรับใช้แบบประมาณนั้น But Krishna gets more pleasure where there's intimacy in the dealings between him and his devotees. แต่ว่าคริชนาเนี่ยจะทรงมีความสุขมากกว่านั้นในการที่สาวกเนี่ยรับใช้พระองค์แบบเป็นคนรักเลย In order to have this relationship with Krishna, one has to go above the rules and regulations and come to the level of raga bhakti, of spontaneous devotion. ในการที่จะเพิ่มความสัมพันธ์ของตนเองกับคริชนาใช่ไหมคะก็คือเราสาวเนี่ยผู้ปฏิบัติเนี่ยจะต้องมาระดับที่เหนือกว่าการปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆแล้วก็จะต้องมาในระดับของรากานุกาบักตินะคะก็คือระดับแบบที่สิมาติรารานีทรงรับใช้คริชนา So when one follows all the rules and regulations perfectly, then one will gradually come to that level of spontaneous devotion. แต่ว่าจากการที่เราเนี่ยปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างดีใช่ไหมคะจากตรงนี้ค่ะจะค่อยๆทำให้เราเนี่ยพัฒนามาถึงระดับรากานุกาบักติได้ To give a simple example, just like in the beginning, when we want to get up in the morning to go to the Mongol Arti, we may have to use the alarm clock to wake us up in the morning. We have to set the alarm to wake us up because we're not used to waking up very early. But after some time, after we develop the habit of waking up, then we don't need the alarm clock. We wake up on our own without the clock. ตัวอย่างที่ให้ไว้นะคะก็เหมือนกับการตื่นนอนตอนเช้าตอนแรกเนี่ยเราจะตื่นนอนไปมังกรอารติเนี่ยอาจจะยังไม่สะดวกสบายสักเท่าไหร่ยังต้องใช้นาฬิกาปลุกอยู่ใช่ไหมคะเพราะยังไม่เป็นนิสัย
แต่หลังจากที่เราได้ตื่นเป็นประจำแล้วเนี่ยก็จะหลังๆก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้นาฬิกาปลุกแล้วก็จะตื่นเองตามธรรมชาติ So spontaneous devotion is like that one is he's not dependent on rules and regulations. He automatically, naturally has the desire to serve Krishna. ฉะนั้นปฏิบัติตามกฎก่อนตอนแรกใช่ไหมคะก็จะค่อยๆทำให้เราเนี่ยพัฒนาแล้วก็เราจะสามารถปฏิบัติได้เองโดยธรรมชาติ So in Vaikuntha everyone is in the mood of being the servant, but in Goloka Vrindavan the mood is to be Krishna's friend or Krishna's parent or Krishna's lover. เพราะฉะนั้นที่ไวคุนทะใช่ไหมคะทุกคนเนี่ยจะรับใช้คริชนาเหมือนกับว่าท่านเนี่ยเป็นการรับใช้จะเป็นแบบว่าผู้รับใช้ผู้อาวุโสจะให้ความเคารพอย่างนี้แต่ว่าการที่โกโลกาเนี่ยจะเป็นการรับใช้พระองค์แบบว่าด้วยความรักใช่ไหมจะไม่ได้ให้ตำแหน่งคริชนาสูงส่งอะไรแต่จะเป็นในความแลกเปลี่ยนแบบคู่รักมิตรสหาย So in Vaikuntha there's opulence and awe and respect is given to Krishna. ที่ไวคุนทะเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะให้ความเคารพต่อคริชนากันซะส่วนใหญ่ But in Goloka Vrindavan Krishna becomes controlled by his devotees there. แต่ในโกโลกวรินดาวันเนี่ยคริชนาเนี่ยถูกควบคุมโดยสาวกของพระองค์ Krishna's friends like the cowherd boys, they can fight with Krishna and they can defeat Krishna and they can climb on Krishna's back. ที่บรินดาวันใช่ไหมคะที่โกโลกบรินดาวันเนี่ยคือสาวกเพื่อนของคริชนาสามารถเล่นกับคริชนาได้กระโดดขี่คอคริชนาได้ผลักคริชนาได้แบบนี้ค่ะ And Mother Yashoda, she can tie up Krishna, she can bind Krishna and tie him up so that he cannot move. ยาโสดาเนี่ยสามารถมัดคริชนาได้สามารถผูกคริชนาได้สามารถตีคริชนาได้ And on the gopis, they are able to dance with Krishna and to embrace Krishna, and Krishna will embrace them and enjoy being with them. แล้วโกปีใช่ไหมคะก็สามารถเต้นกับคริชนาได้อยู่กับพระองค์คุยกับพระองค์เต้นกับพระองค์ได้ And so in this way, Krishna takes more pleasure in being controlled than he does in being the controller. He's happy to be under the control of his pure devotees. คริชนานะคะชอบความสัมพันธ์แบบนี้นะคะอยากจะให้สาวกของพระองค์เนี่ยเป็นเล่นกับพระองค์แบบนี้อยากจะให้สาวกของท่านเนี่ยควบคุมพระองค์แบบนี้ It is said Krishna is unconquerable. No one can defeat him. But he is conquered by the pure love of his devotees. จะได้กล่าวไว้ว่าคริชนาเนี่ยไม่มีใครจะสามารถควบคุมพระองค์ได้หรือคอนโทรลพระองค์ได้ใช่ไหมแต่ว่าผู้ที่สามารถทำสิ่งนี้ได้เนี่ยก็คือสาวกของพระองค์ So this mood is only found in Goloka Vrindavan, which is the highest place in the spiritual world. เพราะฉะนั้นอารมณ์แบบนี้นะคะจะสามารถหาได้ทีเดียวก็คือที่โกโลกบรินดา But ซึ่งเป็น once in one day of Brahma, the Lord comes to this planet to display the pastimes of Goloka Vrindavan. แต่ว่าในหนึ่งวันของพระพรหมใช่ไหมคะคริชนาเนี่ยจะมาในโลกมนุษย์เพื่อแล้วก็จะเอาลีลาจากโกโลกบรินดาวันลงมาในโลกของ And when he comes here, he brings with him all of his pure devotees from the spiritual world. They come with him. แล้วก็ตอนที่พระองค์ทรงลงมาใช่ไหมคะพระองค์ก็จะสาวกของพระองค์จากโลกทิพย์เนี่ยลงมาด้วย So we know Krishna has a body, an eternal spiritual body, full of bliss and knowledge.
He doesn't have an order. อยู่แล้วว่าภาวรกายของพระองค์เนี่ยเป็นอมตะใช่ไหมคะ Right? In Bhagavad Gita, Krishna says, "The foolish mock at me, coming amongst them. They think I'm an ordinary person. They do not know my transcendental nature and my supreme dominion over everything." แต่ในภควตกิตานะคะคริสต์ตรัสไปว่าบุคคลผู้โง่เขลาเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่าความจริงเนี่ยข้าเป็นอิฐเขาจะคิดว่าข้าเนี่ยเป็นเหมือนบุคคลธรรมดา So Krishna has a spiritual body, and in the same way, Srimati Radharani also has a spiritual body. Her body is also not material. Her body is full of bliss and knowledge and eternity. เพราะฉะนั้นเหมือนกันนะคะภาวรกายของสรีมติราดารานี้ก็เช่นกันนะคะร่างของพระองค์เนี่ยเป็นอมตะเราเต็มไปด้วยความปลื้มปิติสุข And all the gopis, there are many thousands and thousands of gopis. They are all expansions of Srimati Radharani. แล้วก็พวกโกปีทั้งหลายนะคะโกปีทั้งหลายเนี่ยเป็นส่วนภาคที่แบ่งแยกออกมาจากสรีมติราดารานี And the goddesses of fortune, they are also expansions coming from Srimati Radharani. แม้แต่พระแม่ลักษมีทั้งหลายนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบ่งแยกออกมาจากสรีมติราดารานีอีกทีนึง So just as Krishna is the original male, Srimati Radharani is the original female. เหมือนกับที่กฤษณะเนี่ยทรงเป็นบุรุษองค์เดิมแรกนะคะสรีมติราดานีเนี่ยก็เป็นสตรีเดิมแรกเหมือนกัน So Srila Prabhupada was very careful in introducing us to the worship of Radha and Krishna because it's very high, very special, it's on a very high level. เพราะฉะนั้นศิลปะพานะคะก็จะ ท่านจะมีความระมัดระวังมากในการที่จะแนะนำให้เราเนี่ยรู้ราธคริชนา Often people think of the pastimes of Lord Krishna with the gopis and Lord Krishna with Radharani. They think of them to be mundane sexual affairs, but actually they have nothing to do with the material world. เพราะบางคนเนี่ยค่ะเขาก็จะคิดว่าความรักของคริชนากับความรักของพวกโกปีเนี่ยเป็นเหมือนความรักชู้สาวธรรมดาเหมือนที่ในโลกนี้มีใช่ไหมคะเขาจะสามารถคิดไปในหลักทางนั้นได้ They come into this world to show us the spiritual world, and in the spiritual world, everything is pure. There's no contamination. There's no bad habits. There's no degradation or bad qualities. Everything is very pure and transcendental. เพราะว่าที่โลกทิพย์ใช่ไหมคะไม่มีอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบริสุทธิ์ทั้งความสัมพันธ์ทั้งผู้คนจิตสำนึกทุกอย่างมันบริสุทธิ์ไปหมดมันไม่เหมือนกับโลกวัตถุ So we see in the material world, the young man and the young woman come together, then there's a lot of sex desire manifested. But in the spiritual world, there's no sex as we know it in the material world. ถ้าเกิดว่าในโลกวัตถุใช่ไหมคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเวลาผู้ชายกับผู้หญิงมาอยู่ด้วยกันหรือว่ารักกันอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เขาจะทำกันมากที่สุดก็คือการร่วมเพศหรือการมีเพศสัมพันธ์กันแต่ว่าอันนี้เนี่ยต่างกันที่โลกจะไม่มีเรื่องนี้ In the material world, there's so much lust, but in the spiritual world, there's no lust. There's only love. ในโลกวัตถุใช่ไหมคะความที่เขาบอกว่ารักกันเนี่ยความจริงมันก็คือปัญหาที่เขามีให้ต่อกันและกันนั่นเองนะคะแต่ว่าโลกทิพย์เนี่ยจะเป็นความรัก Love means to Krishna that all of the living entities
they have an eternal relationship with Krishna and they want to develop their love for Krishna. คำว่าความรักนะคะมีไว้ให้สำหรับคริชนาเท่านั้นความรักเนี่ยมีไว้ให้สำหรับสิ่งมีชีวิตเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้คริชนา And from the activities and behavior of the gopis, particularly Srimati Radharani, we learn how to love Krishna. และความสัมพันธ์ของพวกท่านกับของคริชนากับโกปีกับสิมาเตรารานี้เนี่ยจากการที่เราเห็นใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยจะสอนเราว่าเราเนี่ยควรที่จะพัฒนาความรักของเราเนี่ยต่อคริชนาอย่างไร Srimati Radharani, from the very beginning of her appearance in this world, she was only attached to Krishna. สิมาเตรารานี้นะคะตั้งแต่นางเนี่ยเริ่มมาเลยนะคะเริ่มลีลาที่โลกวัตถุนี้คือนางก็ยึดติดกับคริชนามาตั้งแต่เริ่มแรก She did not see any other man except Krishna. นางเนี่ยไม่ได้ดูผู้ชายคนไหนหรือบุรุษคนไหนเลยนอกจากคริชนา Therefore, wherever there are pastimes of Radha and Krishna, Lord Balaram will not be there. เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็แล้วแต่ที่จะมีลีลาของราดาและก็คริชนาเนี่ยพระองค์เจ้าบารามจะไม่อยู่ที่นั่นด้วย So when we have deities of Radha and Krishna, we do not have Lord Balaram there. We cannot put a deity of Lord Balaram because that's against the nature of the ras. เพราะฉะนั้นถ้าเรามีราดาคริชนาแล้วเนี่ยเราจะไม่มีบารารามอยู่ด้วยนะคะที่นั่น We see, you can see in Vrindavan, Radha Shamsundar have one altar, Krishna and Balaram have another altar. They have separate altars. สามารถดูได้ที่วรินดาวันวัดที่วรินดาวันนะคะราดาคริชนาเนี่ยจะอยู่หิ้งพระหนึ่งคริชนาบาลารามจะอยู่อีกหิ้งพระหนึ่ง Serving Lord Krishna in Raga Bhakti helps one to awaken his love for God, and the love of God manifests in ecstasies. เพราะฉะนั้นการรับใช้สิมาเตรารานีเนี่ยทำให้จิตสำนึกแห่งความรักของคริชนาเนี่ยตื่นขึ้นและจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาความรักในระดับขั้นสูงสุดได้ And we see this kind of ecstasy, this what we call bhava. We see this bhava manifested in Srimati Radharani. และความสุขสูงสุดเนี่ยจะเรียกว่าบาวาและในระดับบาวนะคะเป็นระดับที่สิมาติรารานีเนี่ยทรงอยู่ It happened in Vrindavan when Uddhava came there. Uddhava had come from Mathura. Now Uddhava was the secretary of Lord Krishna, and Krishna had sent him from Mathura to go to Vrindavan to bring a letter to the gopis. ก็จะมีลีลาหนึ่งนะคะตอนที่อุดดาวาจะไปที่บรินดาวันตอนนั้นนะคะเป็นตอนที่อุดดาวเนี่ยเป็นเหมือนกับเลขาของคริชนาที่มัทุราและคริชนาเนี่ยจะส่งให้เขาเนี่ยไปที่บรินดาวัน So Uddhava was the nephew of Lord Krishna, and he had bodily features just like Krishna. He had very similar features to Krishna, and he would also wear the clothes of Krishna. He would wear Krishna's clothes, and he would wear Krishna's flower garland. So seeing him immediately reminded people of Lord Krishna. เพราะฉะนั้นอุดดาวเนี่ยความจริงแล้วเขาเป็นหลานของคริชนานะคะแล้วก็จะมีรูปร่างเนี่ยคล้ายกับคริชนามากและบางครั้งเนี่ยเขาจะแต่งพระวรากายเนี่ยเหมือนคริชนาด้วยนะคะจนบางคนที่เห็นเนี่ยจะคิดว่าเขาเป็นคริชนาเสียบ้างบางครั้ง Krishna had gone from Vrindavan, and he knew the people in Vrindavan were very attached to him, and he knew especially the gopis were very deeply attached to him. So he was concerned about them.
So he asked Uddhava to go there and to bring a message from him. แล้วคริชนาเนี่ยได้ตักบรินดาวันไปใช่ไหมคะแต่คริชนาก็ทราบดีอยู่แล้วว่าทุกคนที่บรินดาวันเนี่ยรักคริชนาแล้วก็ยึดติดกับเรามากพวกโกปีแล้วก็สาวกทุกคนที่อยู่ที่บรินดาวันแต่ทีนี้คริชนาเนี่ยก็เลยส่งอุดาวเนี่ยไป So when the gopis saw Uddhava, then they knew immediately, oh, he looks just like Krishna. He must be coming from Krishna. ตอนที่พวกโกปีเห็นอุดาวใช่ไหมคะก็พอเห็นแล้วเนี่ยพวกโกปีก็คิดว่าคนนี้เนี่ยดูเหมือนคริชนาจังเลยสงสัยเขาต้องเป็นที่มาคริชนาแน่ So after Uddhava had met Nanda Maharaj and Mother Yashoda and the other senior members of Vrindavan, then it was arranged he would meet with the gopis. หลังจากอุดาไปที่วรินดาวันใช่ไหมคะก็ไปหาคุณพ่อคุณแม่ของคริชนาหลังจากนั้นก็ไปหาพวกโกปี And the gopis were very interested to talk to him because they could see, he must be coming from Krishna, and they heard he's got a message from Krishna. They wanted to know what this message is, and they all gathered around Uddhava to hear him. พวกก็เต็มในการที่จะอยากจะคุยกับอุดาวนะคะเพราะว่ารู้ว่าคริชนามีข่าวสารส่งมาให้นะคะก็อยากรู้ว่าข่าวที่คริชนาส่งมาจดหมายที่คริชนาจงส่งมาเนี่ยมีอะไรบ้างพวกโกปีก็อยากจะ But there was one gopi, she began to talk to a bumblebee who was flying around her. แล้วมีโกปีคนหนึ่งค่ะก็เริ่มคุยกับผึ้งที่บินอยู่ตรงหน้าเธอ And she began to talk to this bumblebee that because the bumblebee was flying and coming to touch her feet, was flying around her legs and going to her feet. And so she would begin to speak to the bumblebee that he was a messenger from Lord Krishna. And she would say to the bumblebee, don't come near me. I know you're coming with a message from Krishna. I don't want to hear your message. แต่เสร็จนี้ก็จะได้ยินโกปีคนหนึ่งนะคะมีผึ้งเนี่ยคล้ายๆจะมาบินวนเวียนอยู่ใกล้ๆเท้าของนางนะคะแล้วก็บินไปบินมาอยู่และเสร็จนี้นางก็จะบอกผึ้งนั้นว่าเธออย่ามาบินใกล้ฉันเลยฉันรู้นะว่าเธอเนี่ยมาจากคริชนาแน่คงเอาข่าวอะไรจากคริชนามาส่งให้ฉันใช่ไหมฉันไม่อยากฟังไปบินไกล And this gopi spoke to the bumblebee and said, I know your nature. Your nature is just like the nature of your master, Lord Krishna. He takes the nectar just like you. She said, just like you go to the flower and you take the pollen and then you go away, you leave the flower. You don't come back again. So Krishna came to us and he enjoyed it and then he left us. และทีนี้เนี่ยโกบีก็จะกล่าวต่อว่าเธอเนี่ยก็มีธรรมชาติเหมือนกับเจ้านายเธอที่เป็นเหมือนกับคริชนานั่นแหละเธอก็จะไปหาน้ำผึ้งไปหาเกสรจากดอกไม้วันวะพอเธอได้เกสรดอกไม้เนี่ยเธอก็จะทิ้งดอกไม้แล้วก็จะบินเหมือนกันกับคริชนาของเธอเขาก็มาหาพวกฉันทำให้พวกฉันรักแล้วสุดท้ายทิ้งพวกฉัน So I know your nature is just like your master Krishna. So don't come near me. I don't want anything to do with you. แล้วก็จะบอกว่าฉันรู้นะว่าธรรมชาติของเธอก็ต้องเหมือนกับเจ้านายของเธอเพราะฉะนั้นอย่ามาใกล้ฉันออกไปบินไกลๆจากฉันไป You are the unreliable servant of an unreliable master. เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นผู้รับใช้ของเจ้านายที่ไม่น่าเชื่อถือเธอก็ผู้รับใช้ที่ไม่มีความน่าเชื่อถือ Just like the student comes and studies from the teacher, he will take all the knowledge from the teacher, then he will go. He forgets all about the teacher. Your nature is just like that. ก็บอกว่าเหมือนกับนักเรียนบางคนเนี่ยเขาจะไปเรียนจากคุณครูแต่พอไปเรียนแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งเขาก็จะลืมวิชาทั้งหมดที่เรียนครู
แล้วก็เขาจะลืมไปเลยเพราะฉะนั้นเธอก็เหมือนกับประเภทนักเรียนแบบนี้แหละ You have cheated us. I don't want to be troubled with. I don't want to be cheated anymore. Just leave us alone. Don't come near me. เพราะว่าพวกเธอเนี่ยได้โกงพวกเราเพราะฉะนั้นอย่ามาใกล้ฉันเลยอย่ามาใกล้พวกเราเลยพวกเราไม่อยากจะเห็นเธอ I know all about your Lord Krishna. We heard all about him from Purnamasi. Purnamasi is the elderly lady in Vrindavan, and she knows everything about people's previous lives. แล้วก็บอกว่าพวกฉันเนี่ยได้รู้เรื่องราวของเธอเนี่ยปุณณมาสีมาแล้วนะปุณณมาสีเนี่ยเป็นโกปิคนหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างอายุเยอะแล้วก็เป็นสาวกที่สามารถเห็นถึงชาติแล้วได้เขาจะสามารถบอกถึงชาติแล้วได้ So she told us about Krishna's previous life. In his previous life, he was a king, born in a Kshatriya family, and he was a king. And as a Kshatriya, he was approached by the sister of Ravan, Surpanika. But he would not accept her. He would not, as a Kshatriya, he should have enjoyed her and satisfied her. But instead, he cut off her ears and nose and made her look very ugly. เสด็จนี้นะคะนางปุณณมาสีเนี่ยก็ได้ทำนายไว้นะคะว่าความจริงเนี่ยเขาบอกมาแล้วแหละว่าความจริงชาติที่แล้วกฤษณะของเธอเนี่ยเป็นกษัตริย์แล้วก็ตอนเขาเป็นกษัตริย์เนี่ยก็มีน้องของราวณะที่ชื่อว่าสุรปนังคาเนี่ยได้ชอบเขาแล้วก็อยากเป็นภรรยาของเขาก็ได้เสนอตัวแต่พอเสนอตัวเนี่ยกษัตริย์เนี่ยก็ไม่ยอมรับเขาไว้แล้วก็แถมยังตัดจมูกแล้วก็ตัดใบหูของเขาแตกขาดไปเลยความจริงเนี่ยเขาเป็นกษัตริย์ก็จะต้องยอมรับ Another thing he did was he killed Vali. He killed the Monkey King Vali in a very unfair way. He hid behind the tree and then came out from behind the tree and killed him with his arrows. He did not fight fairly. He was a Kshatriya. Kshatriyas are supposed to fight fairly, but he killed Vali in an unfair way. แล้วก็บอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่เขาทำก็คือเขาเนี่ยสังหารวานอนที่ชื่อว่าวาลีตัวหนึ่งซึ่งการสังหารในครั้งนี้คือท่านพระองค์เนี่ยทรงหลังต้นไม้แล้วก็แอบยิงเขาซึ่งความจริงการเป็นกษัตริย์เนี่ยไม่ควรที่ทำการต่อสู้แบบนี้เลยควรที่จะต่อสู้ซึ่งหน้า And then in his birth before that, birth before that, he was born in a Brahmana family. And as a Brahmana, he came to Bali Maharaj to beg charity. And Bali Maharaj gave him charity. But he sent Bali Maharaj down to the lower regions of the universe, to Patala Loka, although Bali gave him charity. This is what kind of person he is. แล้วก็ยุคก่อนหน้านั้นเนี่ยท่านก็มาในรูปของอวตารพราหมณ์แคะแล้วก็มาหาบาลีมหาราชขอทานจากบาลีมหาราชพอบาลีมหาราชให้เนี่ยก็ปรากฏว่ายึดเอาทุกสิ่งทุกอย่างของบาลีมหาราชไปแต่จนสุดท้ายเนี่ยไปให้พัชโลกากับบาลีมหาราชที่เป็นโลกชั้นที่ต่ำที่สุด So in this way the gopi was speaking to the bumblebee and making many allegations, many criticisms about Lord Krishna. ในลักษณะนี้นะคะโกปีคนนี้นะได้พูดคุยกับผึ้งตัวนี้อยู่แล้วก็ได้ว่าคริชนาแบบนี้ให้ผึ้งตัวเนี้ยฟัง And she said that I know all about your master. He said, but you know the problem? The problem is that although we don't want to think of him, we cannot stop thinking of him. เรื่องนี้ก็ว่าเธอรู้ไหมฉันรู้หมดแล้วว่าเจ้านายเธอทำอะไรมาบ้างแต่เธอรู้ไหมปัญหาคืออะไรปัญหาคือถึงทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยฉันไม่สามารถหยุดคิดถึงเขาได้ไม่ว่าจะพยายามมากแค่ไหน Even the great sages and saintly persons
they also cannot stop thinking of him and talking about him. ถึงแม้นักปราชญ์หรือว่าพราหมณ์ผู้ปฏิบัติมากมายเนี่ยพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะหยุดระลึกถึงพระองค์หรือว่าหยุดพูดคุยเกี่ยวกับพระองค์ได้ As soon as we hear a little bit about Krishna and his pastimes, then we want to give up everything. We go away from the world and we renounce our family members and all affairs of the material world and just think and become so much absorbed in him. เพราะว่าแค่เราเนี่ยได้ยินเรื่องราวลีลาของคริชนาแม้แต่นิดนึงเนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่อยากจะฟังอะไรที่เป็นวัตถุไม่อยากจะทำอะไรหรือว่าเราทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่มีความสัมพันธ์กับเราที่เป็นวัตถุเนี้ยได้หมด So although I don't want to think of him, I can't stop thinking of him at every moment. ถึงแม้ว่าข้าเนี่ยอยากจะหยุดที่จะคิดถึงพระองค์แต่ก็ไม่สามารถหยุดได้ So then suddenly the bumblebee disappeared from sight. And when the bumblebee disappeared, then the gopi became very disturbed and she became, her ecstasy became even greater that she thought, well, where has he gone? Maybe he's gone to Lord Krishna to tell him everything I said about him. แล้วพอพึ่งหายไปใช่ไหมคะพอพึ่งหายไปเนี่ยกุปีก็จะคิดว่าพึ่งหายไปไหนก็รู้สึกว่าแบบจิตใจโดนแบบรบกวนมากก็จะคิดว่าพึ่งหายไปไหนหรือว่าพึ่งตัวนี้หายไปแล้วก็จะไปเล่าให้คริชนาฟังกับสิ่งที่ฉันได้บ่นให้เขาฟังไปนางก็จะเริ่มคิดแบบนี้ก็จะเริ่มกังวลกระวาย So she was so worried that the bumblebee's gone to tell Krishna about all the bad things I've said about him. Krishna will feel very sorry to hear that I've spoken such a bad way about him. แล้วก็จะรู้สึกแย่แล้วบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาจะไปเล่าให้คริชนาฟังแน่เลยแล้วคริชนาต้องรู้สึกแย่แน่เลยถ้าเกิดว่าพระองค์ทรงรู้ว่าข้าพเจ้าเนี่ยพูดเกี่ยวกับพระองค์แบบนี้ก็จะเริ่มเครียด But then suddenly the bumblebee reappeared. And when the bumblebee reappeared again, then the gopi felt some relief, felt great relief, and began to express her joy that, oh, again you've come back. You must have gone there to Lord Krishna. Again you've come back. Please tell us, how is he? แล้วก็พอเพิ่งกลับมาใช่ไหมคะกูปีก็จะบอกว่าเธอไปหาคริชนาใช่ไหมเป็นยังไงบ้างล่ะคริชนาไหนเล่าเรื่องคริชนาให้เราฟังบ้างสิ Lord Krishna must have sent you to bring me to him. But how will you take me there? You're very small. How will you ever be able to take me to Lord Krishna? บอกว่าคริชนาเนี่ยส่งเธอมาเพื่อที่จะให้ฉันเนี่ยเพื่อที่จะพาฉันไปหาเขาใช่ไหมแต่ว่าเธอเนี่ยตัวเล็กมากเลยนะเธอจะพาฉันไปหาพระองค์ได้อย่างไร Anyway, just tell me, how is Lord Krishna faring in Mathura? He must be in the company of the goddess of fortune. The goddess of fortune must be embracing his chest. Does he still remember us people in Vrindavan? Does he ask about Mother Yashoda and Nanda Maharaj, his foster parents? Does he remember us gopis? บอกว่าเป็นยังไงบ้างล่ะพระองค์เนี่ยทรงอยู่ที่นั่นดีไหมที่มัทุราพวกเจ้าหญิงทั้งหลายเนี่ยก็คงปฏิบัติรับใช้พระองค์อย่างดีนะตอนนี้พระองค์เนี่ยเคยคิดถึงพวกเราบ้างไหมคิดถึงคนที่บรินดาวันบ้างไหม So in this way, this gopi was speaking in such ecstasy to the bumblebee, feeling the presence, feeling the attachment to Lord Krishna, and remembering Lord Krishna. แล้วในลักษณะนี้โกปีเนี่ยก็จะพูดกับคริชนาแบบนี้แล้วก็จะคอยระลึกถึงพระองค์ So Uddhava was witnessing all of this. He was greatly impressed to see how much the gopis were absorbed in thinking of Krishna. แล้วอุดดเนี่ยก็จะเห็นแบบนี้ใช่ไหมคะเห็น
แบบนี้เขาก็จะรู้ว่าโกปีเนี่ยคิดถึงคริชนามากแค่ไหน And this one particular gopi who was speaking to the bumblebee, she is identified, that she, not directly, but she's described by the word aradhanam. Aradhanam means to worship. And it said this gopi was the best, the most expert in the worship of Lord Krishna. And therefore she is known as Radha. แล้วก็โกปีคนนี้นะคะที่ได้พูดกับอยู่คนที่มีความชำนาญมากที่สุดในอาราธนามนะคะอาราธนามก็คือหมายถึงการบูชาคริชนานั่นเองแล้วโกปีคนนี้เนี่ยก็ชื่อว่าราดา So Srimati Radharani is the best of all the gopis because she loves Krishna with the greatest intensity, with the greatest emotion. ราดานีเนี่ยเป็นสาวกที่รักคริชนามากที่สุดในบรรดาโกปีทั้งหลายแล้วก็ So there's a beautiful song written by Srila Rupa Goswami which we often sing on this day, which is a glorification of Radharani. ก็จะมีบทเพลงนะคะที่แต่งโดยรูปโกสวามีกล่าวสรรเสริญราดารานีนะคะซึ่งเราจะร้องกันในวันสำคัญแบบนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติของสิมติราดารานี Radhe Jaya Jaya Madhava Dayate Gokula Taruni Mandala Mahite. So Srimati Radharani is described like this, that she's a young girl, Taruni. Taruni means a young girl. Gokula Taruni, young girl of Gokul. And Gokula Taruni Mandala Mahite. She's worshipped by all the young girls in Vrindavan, in Gokula. They all worship this Srimati Radharani. ในบทเพลงนี้นะคะก็จะกล่าวอยู่ว่าสิมติราดานีเนี่ยเป็นหญิงสาวโกปีที่วรินดาวันนะคะแล้วนางเนี่ยก็เป็นบุคคลที่โกปีอื่นๆเนี่ยจะบูชา And she is Madhava deity, Radhe Jaya Jaya Madhava deity, that she is most dear to Madhava. แล้วก็นางเนี่ยเป็นที่รักยิ่งของมาดาวะ Madhava means Lord Krishna, of course. So Lord Krishna is Madan Mohan. He can attract many cupids, millions of cupids. Lord Krishna is so attractive that he attracts even cupids. We are controlled by Cupid, but Cupid is attracted to Krishna. Krishna นะคะชื่อว่ามาดานโมหันแปลว่าแม้แต่กรรมเทพร้อยองค์เนี่ยร้อยล้านองค์เนี่ยก็จะหลงเสน่ห์หรือว่าหลงพระองค์ด้วยความสง่างามของพระองค์แต่ว่าอย่างคนเราพวกใช่ไหมคะเราจะหลงเสน่ห์กรรมเทพเพราะกรรมเทพจะมีความสง่างามมาก And she is Srimati Radharani is Madan Mohan Mohini, that she attracts Krishna. Although Krishna attracts Cupid, Krishna himself is attracted to Srimati Radharani. แล้วราดารานีนะคะมีชื่อหนึ่งว่ามาดันโมหันโมหินีใช่ไหมคะซึ่งแปลว่าผู้ที่ดึงดูดกฤษนี้นะคะก็คือผู้ที่ดึงดูดผู้ที่มีเสน่ห์มากกว่ากรรมเทพ So then Rupa Goswami goes on in the song, Damodara Rati Vardhanaveshe Hari Nishkuta Vrinda Vipineshe. Damodara Rati, that she attracts Lord Damodar. She attracts Lord Damodar because she dresses in a very pleasing manner. That she dresses in a particular way which attracts the mind of Lord Damodar, Krishna.
บรรทัดต่อไปนะคะก็จะบอกดัมโมเดรารติก็แปลว่านางเนี่ยดึงดูดใจของพระองค์เจ้าดัมโมเดรก็คือกฤษณานั่นเองนะคะโดยการแต่งกายอันชำนาญของนางทำให้นางดูมีเสน่ห์มาก Then Vrishabhanu Dadi Navashachileke Lalita Sakiguna Ramita Vishaki. Rupa Goswami goes on to describe Srimati Radharani. She is the moon which is born from the ocean of Maharaja Vrishabhanu. When Srimati Radharani appears in this world, her father is Maharaja Vrishabhanu, and the mother, his name is Kirtida. แล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกว่าพระนางเนี่ยเป็นบุตรธิดาของคุณพ่อที่ชื่อว่าวิชบานุนะคะซึ่งเป็นกษัตริย์ที่นั่นนะคะแล้วก็มีคุณแม่ชื่อว่ากิรติดา So Maharaj Vrishabhanu and Kirtida, they have their palace there in Varsana, and Srimati Radharani appears there. ท่านวิชบานุกับกิรติดานะคะก็มีก็เป็นเหมือนกษัตริย์ที่ดูแลที่เมืองบาร์ซานาเป็นกษัตริย์อยู่ที่นั่น So she is the friend of Lalita. Lalita Sakiguna Ramita Vishaki, and she gives pleasure to Vishaka. So the two intimate gopis who are best friends of Srimati Radharani, Lalita and Vishaka. เพราะฉะนั้นเพื่อนสนิทของสริมติรารานีก็คือชื่อว่าลลิตาวิชาคะนะคะแล้วก็อีกท่อนหนึ่งก็จะบอกว่าท่านเนี่ยให้ความสุขกับ Yeah, we see in Vrindavan, we have the two gopis, Lalita and Vishaka. In Mayapur, we have the 8 gopis. We have the Paramaprishta Shakis. There are 8 gopis, the Astasakis. ที่มายาปุรนะคะมีโกปีทั้งหมด8นางนะคะชื่อว่าอัฏฐสกี In Mayapur, there's Tungavidya, Chitra, Champakalata, then Lalita, Vishaka, Induleka, Rangadevi, Sudevi. These are the Paramaprishta gopis, the very 8 most important Sakis who are assisting Srimati Radharani in her pastimes. เพราะฉะนั้นโกปี8นางนะคะชื่อที่คุณมาระกล่าวมาเมื่อกี้นี้นะคะเป็นโกปีที่สำคัญมากนะคะซึ่งเราควรรู้จักนะคะจะมีปฏิมายุทธมายาปุราเห็นได้ So then in the final verse, Rupa Goswami says, Karunan Korumai Karuna Varite Sanaka Sanatan Varnita Charite. He says that this Srimati Radharani is very compassionate. She's very, very kind and merciful. But don't think she's just sentimental or a simple woman. This girl is actually worshipped by the great sages like Sanak Kumar and Sanakan Kumar, that they all offer their respects to Srimati Radharani. แล้วก็บอกว่าสริมติรารานีเนี่ยเป็นนางเนี่ยมีพระเมตตาสูงนะคะแต่ว่ามีพระเมตตามากแต่ถึงยังไงก็ตามเนี่ยนางก็ยังเป็นบุคคลที่เป็นที่บูชาของ4กุมารนะคะ So in this way we understand the position of Srimati Radharani, that she is actually non-different from Krishna. It said initially Radha and Krishna are one, but they separated themselves eternally. And she is the manifestation of that spiritual potency, Ladini Shakti, which is meant simply for the pleasure of Krishna. เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเราก็สามารถเข้าใจได้ว่าราดาคริชเนี่ยไม่ต่างกันนะคะทรงมีความสำคัญมากกับเราเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราทั้งสองคนเนี่ยก็เ
เป็นหนึ่งเดียวนะคะว่ารารานีเนี่ยเป็นอดินิสักติหรือว่าเป็นพลังงานเบื้องสูงของคริชนา So all of our different moods and emotions, they're all for the pleasure of Krishna. เพราะฉะนั้นทุกอย่างนะคะทั้งอารมณ์แล้วก็อารมณ์ในการรับใช้หรือการตอบสนองกับคริชนาทุกอย่างของนางเนี่ยก็คือมีไว้เพื่อให้พระองค์เจ้าคริชนาเนี่ยทรงพึงพอพระทัยเท่านั้น And we learn from the gopis, headed by Srimati Radharani, how to serve Krishna in separation. The mood of service in separation is the mood of the gopis. เพราะฉะนั้นอารมณ์ของพวกกูปีในการรักคริชนาหรือในการรับใช้นะก็คือความห่างเหินนะคะรับคริชนายังไงคิดถึงคริชนายังไงเวลาที่เราห่างกับพระองค์ This is called Vipralamba Seva, service in separation. The feeling of attachment to the person is greater in separation than in meeting. เพราะฉะนั้นวิปลัมบะเทวะนะคะก็คือการรับใช้แบบห่างเหินนะคะซึ่งจะมีค่ามากกว่าการซึ่งมันจะลึกซึ้งมากกว่าการที่เราเนี่ยได้เจอแล้วก็รับใช้ รับใช้ซึ่งหน้า So the mood of the gopis was taken up by Lord Chaitanya Mahaprabhu and the Goswamis of Vrindavan. They all adopted this mood in their service to Krishna, that they served him in separation. เพราะฉะนั้นอารมณ์ของการรับใช้คริชนาแบบพวกโกปีนะคะก็ได้มาในตัวอย่างโดยพระองค์เจ้าเจตัญญานะคะทรงเอามาให้เราเห็นแล้วก็โกสวามีของเราทุกๆคนนะคะก็จะส่งเสริมให้เราเนี่ยมีความรักกับคริชนาแบบตามอารมณ์ของพวกโกปี We should understand actually the worship of Radharani, Srimati Radharani, it was revealed to us through the teachings of Lord Chaitanya Mahaprabhu. เพราะฉะนั้นความรักแบบรัตรานีนะคะได้สอนแล้วก็ถ่ายทอดมาให้เราเนี่ยผ่านทางคำสอนของพระองค์เจ้าชัยตัญญา Before Chaitanya Mahaprabhu, people were worshipping Krishna, but they didn't understand about Srimati Radharani. They would simply worship the deity of Krishna. พระองค์เจ้าชัยตัญญาจะทรงเสด็จลงมานะคะผู้คนเนี่ยจะบูชาแค่คริชนาอย่างเดียวนะคะโดยไม่